Ka lal lheh jengin, ni ni sunga tolin nupi hon ineh chai ti chat e. Nupi hon aneh mo chu tuna mipin themkhat aneh. Kipa umin, nikho chomcha hi, mite pa le very short, very full. Achom achom ahivanga, lhingsetna kakiman u ahi. Pate nana chih thei u angaiyin, tujan a pang. Keima training a lau chu tuni a na hung kipan ve. Ipi le mon, ahin bol jouse u chu nana pom diu ve. Abol lou lai vang vang ho hi, thao mo nom nom ji. Eimite ithemmona pen u hi, kidei, kingai, kilungset kiti ithemmona pen u. Ithemna pen u chu le kitommo. Chai tu chunga hi huhhing ichan da, huhhing ihi da. Jesu Christa lhingset ahi dan ho chu hoitah a hung kit a. Tuin kah vang chu nupi ho akipah lou vang pon, kipana jal in mitlhi lou puma Pathen koma kipa thusei tan. Pathen kathangvah e. Tunin hi bus a itou jongle, school kai lai jong kihopa jing ahivang akhosunga ikivah lut khat. Kei hin lamlen a kamu dan a, tunin hi neocha khat a kanei. Ahile kihung tou ahile nakho hi alen lheh jeng. Lungmonna um. Kipa um tah khat chu Khongsai kho ma hi nei. Kipa um behseh. Khongsai numei ho hi. Tam vang katam het nin kei het jouse hi. Ana sa lou khat cha kahi. Kati chu aphamo lama hi. Nadip cha sa hi, apha lama. Keiho insunga khat nahung vahlut in, apha apha hi. Touthang ho biodata jouse ahe le ama. Kasopinu, nasopinu kitao. Hichun ama jal hin Khongsai ho hi kamusan. Chule phung le cha ngailouva Christa jal a Khongsai numei mama, Naga ho toh kicheng. Achate jousen hepu eitin, ama chu keiman unu a kanei ahi. Damnu, ama vang chu Khongsai vang Vaiphei pao ngen in apao. Hia chu kahet sunsun hi Pathen lama pu kal chi hi. Khongsai khat chu Khongsai in a chia, he nom lou ham. Apeng khom bang ji. He nu hoiya chi. Gim nei ahi. Hiti ho langa hi kavet nai. Ochat jong namu uvin, pachat jong namu. Phung inei ngal lai le, phung sung beh vang hi tia hi, nangho banga hi, kilungset hi. Hilam a chun, kahung pachat uve, kahin kipapi. Kahinkhoa kabol khah lou beh tu sunga kabol e. Nikhat na class li kathi lou kavangphat. Tahtah hah mong mong. Ikigol hansa vang ahi, kum le lha phachom thimpi ana che dan. Akichol lheh ji. Tuin kang chu kathou jou tahih beh in kan lap lal dih chen. Kaloinun mai lungset in eimoh tho lou. eina ngoh vet tho le, ka jum dihset in. Deichat a, kahung kigohna tu jingkah chu kan ka. Kipa um in, houbung mite ho nin min pha uva. Jing nilhah a chai ding chu tuni jan phat na a chai nei sem thei jeh in jong ka kipah dihset in. Ajeh chu naicha hi M Songgel Youth Camp anei kit e. Thursday morning a pat na M Songgel a ka kiman kit e. Neh le chah, keu teng le, hoitah in, houbung lamkai hon. Ka neh thei, ka don thei, eidong, eidong jin. Na vai um le va eidong. Jong chu eikhohsah nau ahi. Nupi ho vang tuni lhah langa chu. Nangho, na sumil leu va, eingai ngam uve. Ei u po po la, wa kiphai e. Yang kang kigin mo hi hu. Ya chu. Adih tah a numei ho lah a camp bol hi thil vei lou. Numei in numei lah thu asei le bai ahi. Pasal khat numei hon la, ichan a, pen pen nong chu hoi lai ge lai le. Gim nei e. Long le. Ka lim a vet le, numei toh ka kiloi jong hi. Ka chaten ka lam jot dei thopi jin ne pa, ka lam jot dei ta chu ka. Momo toh mi kilou e. Tai ka kibol le le a, momo vang ka dan, moho ka kai. Chi chun kipa um le jing in tu chunga nute ke. Ke nute hi ka ngaisang e. Adeh a Kuki numei ho hi ka ngaisang e. Pasal atamjo hi eini sung hi chavai ahi. Ajipa chavai lheh jongle minu ho hoitah insung a vet uva achate IAS, engineer, doctor asimdoh sah ho hi. Pate sangin nute hi pachat um kasa lheh e. Hichun nute ho jal in Pathen ka thangvah e. Kei jong tunia laiya namasang uva ka din theina hi, kanu hapan jeh e, kanu tongpan jeh e. Kapa phamo lheh hen lang gilou lheh lou. Kanun hoitah a keiho hi dalha lou hela, kapute koma jong jam lou hela, eina khoukhah uva, eina chenpi uva, eina dinpi uva tunia hi. Nangho KCC Pastor Jangsun kiti chu ka u lah a alen pen. Ama retire nungin aum tapoi. Kapa hi Doctor T Lunkim ho toh thakhat a Ngetbom Khanglai peh a chu hung kiloikhom chu. Ukhrul District a KCC in pulut masapen chu keipa hi ki. Haokip hon wanted a koi e. Kavangphan kanu Haokip ahi a kapa jong khomol la ni, kuni lou la ma la ni. Hia hi houbung kikhel khel jeh a jong hi, keiho insung jong hi kagenthei tho. Eiho kikhel lou, houbung kikhel khel. Police ho posting a si tabang. Tabang lou, Ukhrul langa la, bang lou ken ya lou, a la tabang su. Keiho jong hi, houbung hi, thum vei tabang kakhel. Tahi, Molnom kahung lhun le kei jong ECA kahi kit tai. Jesu hung tah a vang kikhel da ta la vang kati. Kikhel, khel. Nopmo sai ven lang kei, koima lunghol ji jong kahe hih lai. Nagaland hon, KCC ho mama hi chi kamin sim modify bol jong. Ngulkhosei Hangsing kiti pai. Na min hi Solal nati hi dihlou hi chu o. Solot ti ta. Hia hi kache chena mi social gunset dia mi eihet jong chu pha kasah e. Ka social ahi. Adihlou khat, adih e ti vang chu kabol theilou ahi. Akang e tile, abang e tin, ijat ni nil jongle chun akang e kati kei ti. Sapten stand by the truth. Thutah ding ding ti hi kahinkhoa Pakai eihil e. Kagel e kiti kit le dih kit lou ding. Eini ho toh kikhop ma le kagel dan khat kasei. Kangai khop tah a chu. Khat in agel dan asei, khat jong agel dan asei. Agel dan hi podoh pa jong chu, thina jong hilou, hinna jong hilou. Achom lou. Bible in asei, "Thus says the Lord." Pakai in hitia asei ahi ti kangai nom. Or Bible hitin asei ti kangai nom. Solal in hitin asei ti ho chu, sei jong sei in, ti jat. Tujan a hi, kasei nom tama ahivanga chu, isei nom jouse, sei ding ngai ding. Tujan a Jesu Christa hi iti nanei em ti pa hi. How do you have Christ in your life? Nahinkhoa Jesu iti nanei mong mong em ti pa hi. Tulai a, athah beh a, kalunga Lhagao Theng in reveal eibol. Muhammad ho khu, Muslim ten Muhammad khu ana tahsan uve. A Muhammad nei u khu anei fuh dan dan u chu jihad ati le mi jong atha jeng uve. Muhammad mina chu thi ngam uve. Muhammad chu athipi jeng uve. Hindu ten Hare Ram, Hare Krishna ti ding chong khu, apathen lou ding hijongle, ahinpi dan dan khu, athipi ngapcha uve. Hindu dem dem jong chu atha ngapcha uve. Eihon hingjing Pakai kanei e tiuva, inei dan u hi ken dih kasah lou chu. How to have Christ in the perspective of the Bible. Bible dei dungjuiya Jesu iti nei ding ham ti pa hi tuni jan a chomcha ikihoulim diu ahi. Hiche thu kang kigotna hi eikithopi khat hi ipi ham ti. Tuchung hi angin la semna chun Jesu nei haona bukim, Jesu nei chihna bulpi, Jesu nei hi vannoi toh kikhenna. Hiche ka in a hung a interview kabol e, He pu, iti dan a la hibang loupi sem a ban a nasem lou tam? Kahi e, Lal. Iti katao vangin la aban Pathen ipi tapoi. Ahile ipi jeh hin tam pu kati le ama hetapoi. Ken naseipeh inge kati kati. Ahi chun la sem hing behseh a, aban a sem ding ngai talou. Ahi chu Pathen in apeh lai chu. Jesu nei hinna nom kiti la hin, Kuki Chin Mizo chenna jouse hi abonchakei a, alhun louna um talou. Ahi chu Pathen in apeh ahi chu la hi. La hi Pathen peh aum in, mihem in alou a agel a asem um ahi. Eimi ho la sep la sah ho hi khatcha kangai nom lou ding. Tulai Christian ho hi keiho mi demna la kisem mo mo kangai dan a. Beri long toh akikhen pouvin. Khaini khu a le che, che le mo min akilhan han kiti ho chu la hilou. Pathen la kiti chun Pathen athangvah ding, Pathen achoi a ding chu. Hia Jesu nei hinna nom kiti la hi. Ka pupa uvin asem la hi, thing mong mong e. Ahile tunia hi a topic a ka lah nom hi, Jesu nei haona bukim ti pa hi topic a ka lah. Hallelujah. Ajeh chu mi jousen leiset a eitup hi kihao le kisoh kei chu. Koima vaicha nom umlou. Tua jong kani lei chu kikhen thei lou hi, akoi kon kani nasei ngam lou nau hi ipi jeh ham itile, sung nei chu. Gangte hon Lamka suboi hi, S thum in asuboi e. S khatna chu sa, S nina chu sum, S thumna chu. Sum jeh a boi, numei jeh a boi. Sa, ju le sa nehna boi kiti chu Pathen mite a hilou ahi. Pu Chungleng asei ta chu la, Jesu na hi, vannoi toh kikhenna ahi. Atahbeh hi, Abraham chun Pathen amu nia chu, Chaldea gam a asopi, api apu, achenna gam, apenna gam, Pathen in dalha. Hallelujah. Gam khat channa hi. Jesu na ipi a kipan ham, kikhenna a kipan ahi. Pathen thu apalkeh nia chu, kikhenna, Pathen memapa toh hung hing khom pan ahi. Satan thu angai a, Satan toh kigopna, Pathen toh kikhenna ahi banga, Pathen tahsanna, Jesu na tahsan nia pat a chu, vannoi toh na tahsan pa, Jesu chun na khen ahi. Nupi ho hi, na jinei u hi koi toh kikhen nam? Ha? Ka jinei gollhang jouse toh kikhenna. He song jong ve tang o, solar toh kichen phat na. Nagaland toh kikhenna. Hallelujah. Ka ji ahi phat Nagaland toh kikhen chu la, Nagaland a phung achang a mi jouse an dalha a, solar a te cha he, super glue e. Hoitah in ngai tau. Proverb bung 8 chang 35 chun, "He who find me finds life." Anung langa kijih e. "He who finds me finds life." Eimu chun hinna amu ahi, hinna kiti teng le plus to God, Pathen toh kigopna ahi plus. Thina ahi teng le minus ahi. Hi Paul in Jesu Christa thusei la sona, keima hinga kahi tapoi, Christa joh chu keia hinga ahitai ti chu. Christa eilama ahin phatna chu, Satan lama athi kahi nahi, hallelujah. Amen. Vannoi a dinga thi kahi. Tom Skinner in apenthah America gunda minthang ahin, apenthah phat in khabar a, "Tom Skinner is died today. He is dead. And he is buried." Akivui tai tin newspaper a souvin. After a week, hapta khat jouvin Tom Skinner hi bazar a mi khat in amu tan ahi. "Hello. Nathi talou?" ati le. "Hinge. Jani langa thipa chu, akivuipa chu Tom Skinner aluipa ahi. And the one who see me, the one who see today is new Tom Skinner." Tua namu hi Tom Skinner athahpa ahi, ati gam chu. Hallelujah. Eiho chun athahpa ahi kiti ngam lou chu. Ajeh chu imu a tangdan loi, ineh kikah a tangdan loi. Kithibul lou chu, benglam thi a ithi jeh uva iboi chu. Hello. Hijeh chun Proverb in, "He who finds me finds life." Keima eimu a a chu, kei toh kigom a kahitan, kei toh kigom a chu, vannoi toh kikhen ahitai, vannoi toh kikhen ho chu. Ipi asei kit ham, he who finds me finds life. Khat asei kit chu, receive the favor of the Lord. Pakai atumbeh khohsahna jong chu chang ahitai ti chu Pathen thangvah. Hichun tuni jan in, hoitah in kigel. KCC kepa ho pai ta. Ke jong ha thi lou a le, Jerusalem gate na nalut thei lou hel ding. Ku nati jong le nalut thei lou ding. Ahi chu van gam a ke jong che lou, si jong che lou, imacha che lou. Ma lut theina chu Christa seh seh chu Christ, Jesus Christ. Hijeh chun tunia Bible a, if anyone is in Christ, he is a new creation. All has gone, all has passed, new has come. Hallelujah. Mi khat Christa Jesu a um ahile, lengse mang kamai tai ti chu alui kiti chu aman ngai chu, hallelujah. Koimachan kisil thengsahna a sangkhol nen mama a angai lou. Kuki ten ibol bol vanga koiman abol lou. Khatvei i a hi ulna mai ta chu, i kisil lai le atha ki angai chu. Eiho chu kisil thengsah in a ui that khat kia kit. Na nam jong kikhel lou. Imacha kan lou. Christian dihtah chu koi ham? Ama a Christa um chu Christian ahi chu. Adihtah, adang ho um hih jongle KCC ho beh vang hi, Jesu a na um ngai chu. Ahi chu nangho Christian tahtah nahi jeh uva. Keiho evangelical ho loi, Baptist ho loi, kium hih jongle akhoh lou chu. Ahi chu Christian kiti jao lou ahi jeh. Nangho vang hi Christa na um teitei ngai chu. Pastor Johnson ka upa toh ka kinem le chu. He o, Christian church a um masanga, a Christ a chu i um lou a le ipi phatchom ham kati chu. Church kiti hi Pakai ngahna ding parking ahi. Hallelujah. Christian ti vang chu Christa lhagao chenna ho chu Christian ahi. Christian kiti a khu Christ masa ahi chu. Christ bana khu IAN hung chu. Nanga chu Christa umlou ahile, Christian nahilou bou chu ian. Christ ladoh le ian. Ian Church. Pastor ho jong kiman sau sau jiu vele na. Ian Pastor. Ian Women Society. Ian Khanglai ho. Kuki Ian Fellowship. Hoitah in gel ta. Nahet ding chu Christa inei masang a hinna kinei lou ahi. Ahi chu hinna dinga Pathen eipeh chu Christa ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Amen. Mihem in apeh a chu kihing thei lou. Vannoi in apeh a chu kihing thei lou chu la. Hijeh chun Jesun asei chu la, ka vannoi mi peh tabang ahipoi. Nalung u donsah hih beh uvin. Kapeh hi vannoi mi peh tabang ahipoi ti chu. Hijeh chun number one a, Christa chu ipi a inei diu ham, iti nei diu ham, hinna a inei diu ahi. Gospel John bung 20 chang 19 a khu ipi asei ham? Keiman Pakai thilbol ho chu aban ban in sun jongleng hiche lekhabun dol ponte. atam val le, vannoi nadol lou ding ahi. Pathen natoh chu koiman pen a ajih chai jou lou ding ahi. Amavang, hiche kajih lona le kasut lona hi. Atahsan hon, Jesu Christa chu hinna anei theina diuva kasut ahi, ati chu John kisut lona. The purpose of John the Gospel. Hinna inei theina ding ati chu. Pathen thangvah in umhen. Ahile ipi ham hinna nanei hi tunia. Lucifer in mol chunga dingin agilkel laitah in Jesu chu alhem tan. Nangma Pathen chapa nahi. Hiche so hoichang lhahsosah inlang. Nen. Pakai Jesun Matthew bung 4 chang 4 na, "Man shall not live by bread alone, but by the word of the living God." Hingjing Pathen thuhing a bou chu mihing ahin, changlhah a koimacha hinglou ahi, ti chu. Tunia naneh, nadon, nasum, napai, iso jouse nathipi got vanga hinna hilou ahi. Ya phaya, meilhon kaina hala jong, imacha kavou jong nalou, kalai jong nalou, kadip jong damlou. Imacha umlou. Ipi ham cholal in, in lalou hi hinna neilou pu chu. Gina kanei. Pa sa, kulanga, sai kulanga ipi sei ong. Nasopi hovin. Nakibahpi hovin. Oi pu, lhagao thu jang kei in sei lang, kani lei thu sei. Jang kei in lhagao thu sei in, kani lei hi jao sa hi. Kani lei le lhagao a kimat poi natiu le nahing changa jou theologian jong nahi talou, Bible he jong nakiti lou hel ding ahi. Ajeh chu Pathen in tahsa le lhagao hi akoi khom ahi, body plus soul. Natahsa dammo behseh le nataobut lou pi chu la. Natahsa dammo te louvin nakai jou lou chu la. Namit a damlou a le Bible navet thei lou chu la. Tahsa le lhagao kimat poi natiu ham. Lhagao kitin an ne louvin kilam lam e lang kum khat kilam lai nge le hospital hung louvin um ve ta chu. Direct Jerusalem jon dan nakigel ham. Hospital najot phat ti chu. Don't separate body and soul. Lhagao le tahsa khen lou ding Pathen in, he put it together. Akoi khom hi chu la. Tahsa le lhagao chom chom a isei jong dihlou vai. Ya, hiche ba hoitah nakihil louva, nupi ho nomtah a, khaini ani va, kua lhai va, ivet le, kaosi hol hol ngailou, senpi pua va le le u. Nga, nga, moi pu nga, nga, nga. Ei pa jong sodoh thei lou chu, ai, nga, lam, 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 nga. Malcha ineh u lala chapa kahi, tope leuva kini. Iti lhagao vin tahsa ding agel lom kati. Kei lhagao vang hi. Lhagao nal momo e kati chu. Katahsa ding jong agel, kadam theina ding jong agel, kei chan lhagao hi kati e. Khongsai ho ahilou, Touthanga pa hi. Kato ding jong agel, kalol ding jong agel, kalu ding jong agel, kakeng ding jong agel, kakhut ding jong agel. Jan teng jongle kakhut hi kadel chep le imun te katin tin ka imut dan jong kei ta ka imut. Mingol banga mo del pha pha lou. Kon khat in akhut adel pha, ahung thodoh le khut ahol mo. Adan chu akhut chi, thi dan hi chu. Kathi, khut nu yam tha mo. chu tunia Christian nahi e, adih e. Nahi nom le hito. Nahi nom le Christian church jong chu lungkho konpi o kho hi. Ahinla, Christa hi hinna a nanei mong mong hinam? Ka question ahi. Kei vang Pathen kathangvah chu tuni Christa hinna kanei chu. Hallelujah. Christa hinna sese poi, damna jong kanei chu. Solal hi, adihtah Jesu neilou hilang sona thi ding ka chu kaneo a pat a kei neo vei jong kanei. Veiset jouse hi department lhingset na kanei. Holnet jong kanei. Gilpi nat jong kanei. Giljang nat jong kanei. Akah kah le lolnat jong kanei. Nepat jong kanei mun. He jong kahe lai jong chu kanepat nei chu ne. Ei kida ahi mai. Kalu suva le. Kanei lom lou. Ahivang tunia hi Lamka lang ho thusei le kanei fu pen chu Jesu ahi chu, hallelujah. Hiche kasei mai mai jong hi ka Pakai kipah ahi chu. Tun jong nalungthim a hin, O Pakai, kahinna nahi. O Pakai, kahinpi nahi, tila chun kipah ding chu la. Numei ho hi, kapachat nei numei ho hi, ajipa chavai le jongle achate ahinpiu chu. Tunia second point a kasei chu, iti Jesu nanem hinna nanei chu. Hallelujah. Anina, hinpi a nei ngai chu. Hinpi a, hinpi a, nang nahinpi chu. Nahinpi jeh a chu vana tou vanga nom asah tah a, lei Bethlehem le Calvary chan geiya Pakai Pathen in mihemte nangho hi kahinpi nahiuve ti aphotchetna Good Friday iman ahi chu. Mihem chu ihinpipi a dinga kithi ngam ahi chu. Tai underground, overground, lama, leitol ground. Tulai gamnoi vah ho, gamnoi vah talou chu, innoi vah. Kholai a vah. Inei hoi ve tomo. Ipi aboipi u ham? Gam ana boipi u hen lang, nam ana boipi u le, bola min inoise diu ham? Gam boipi lou, mipi boipi lou, sum boipi te. Pathen le sum hi kihoukhom theilou chu Jesun aseisa. No man can serve two master. Koimachan sum hi Pathen toh ahou tha theilou. Hoilanga ba ipohdoh ham, maicham sem, maicham sem. Koiham khat in kivahna dia naphuhdoh teitei di. Aphutdoh pa kimandoh na vun kilip le kalungja. Taona man ding, maicham sem ta, sum koi ta, acha koi ta, vocha koi ta. Pathen aneh nei sam so chu. Thempu neh dinga ho kinem nem jing chu. Hiai kei vang Pathen a kona kamu chet phat na hi, maicham Pathen in khatvei seh asem chu Calvary a maicham asem a, lei le van khatvei a dinga tonsot a dinga ajop ahi ta chu. Hichu chu Pathen in apom maicham ahi chu. Sum a maicham a kisem a Pathen avet ding le Judas Iscariot bikho ta nasa tingsen a pau kikhai li doh. Na inpi pau jong kikhai li chu net lou. Kukite kumpipa. Tunia camp director pan eidoh jing chu, "He pa, ibang a ilhasam nau ipi jeh ham?" ti chu. Kani le ibol uva pat a, ganja le ibol uva pat a, mi Pathen ngailut kida, ngailutna kihing ahi chu. Mi sum, neh le chah, don, sil le chen, ihinpi lai chan a chu, pa jong nakipah lou ding, nalungthim sese jeng ding chu. Ahi chu Timothy koma Paul in lekha ajih a khu seitah chu la. Chapa Timothy, sum ngailu nisetna jouse abulpi e ti chu la. Hilou mo? Nasimdoh kha lou ham chu khu. Hoiya nasim tah diu o, kani lei bol hon. Chu khu sim pu le Pakai chapa hi keiho toh kitoh hi ta ba ni. First Timothy bung 6 chang 10 a sei chu, "The love of money is the root cause of all kinds of evil." All kinds. Kijao ta chu la all kinds. Numei kijoh, ibola kijoh ham, sum ngailut jeh. Sum inei lou teng le, anai pen chu nopsahna. Nopsahna ingailut nai le, Pathen toh kikihou thei lou chu. Ahi chu Pathen in nopsahna eikou lou chu. To carry the cross. Cross pun lang kanung hin jui nati chu. Na sum bom in kipon lang nin jui ti lou. Kani kei jing a in kipon lang nin jui ti. Jao lou pi chu kei Bible a. KCC Bible a jao la kahen, keiho evangelical ho a jao lou pi. Hoi than gel ta. Ipi ham na hinpi tuni. Na hinpi chu ahung boi teng le, na hinkho boi chu. Sum na hinpi a le, sum na nei lou teng le, na lhohsan teng, na lungkham in teng, na lung akham le, na lhoh asat le, bender a chi kit in nati. Eimi ho chu i lhoh asat le ju kidon e. Uidul kati chu. Sorry chong. Ka loinun so kasei hi ngainom ji lou chu. Jongle, na tou lam kahen ha le kan sei. Ahi chu mai, Singson background ahi a, chingthei tah a pao in ati chu. Ei la Haokip thisan i mang lou lai hin. Pat pat ti. Kei ka thusei hi va tot tot toh kibang chet ahi. Pat pat. Na. Hoitan gel ta. Sum na hinpi a le, sum aboi teng le, na lhuhsat ding. Na chate na hinpi a le, na cha thi ni ni chu Pathen hou tei ve ta. Na nei na gou hi na hinpi popo la, na nei na gou ahung boi ni ni chu, na boi ni kipat na jeng. Job ve ta. Job in Pathen ahou khu Satan in aginmo chu la. Ahaosat jeh a, gancha ahao jeh a, anei le gou neh le chah linglhingset a um jeh a chu, Pathen athangvah, Pathen ahou a, Pathen chunga kipa thu asei em ati chu la. Satan in aginmo ahi, Satan chu ijakai hepoi, mi maiso vena study bol tu ahi, psychology sei boi mai. Non na kichat kei uva kei jong ipha lou. Tun Satan hi ka kom hong ding, ipi ka gel em ti jong le, ka he he ati thotho. Mai va khat in kei jingkah phat na sun ilhung kei a, na hinkho lhung kei a, na thusim ding chu aboncha kei a, ka het ahi, na khut lam nei vetsah nati chu. Hia chu ka loipa khat in chi a, tuin ka ipi me ka neh em ati le het lou chu la. Hinkho lhung kei a thusei thei pa chu tuin ka ipi me ka neh em sei. Ati le sot a bang chu ka he, sot a bang chu ka vedoh thei hi ati chu. Na vedoh thei lou le bola na sei jong kum 10 jou ahung lhung ding masang aboncha kei a ka sei thei nati lou. Tuin ka ipi me ka neh em. Ahet. Ye tuni jan hi. Ipi na hinpi am? Vannoi leiset na hinpi nalai am? Nopsahna na hinpi am? Haosatna na hinpi am? Tahsa nopsahna lam jing a na kipe gon ham? Kai ve tang, Arambai ho sanga danger. Igam u hi drug, brown sugar, W vaichang, na chate that ding man ding, lou cha hoi lam hel hut jeng chu tai, dan sa bol jeng chu la. I chama masanga ban ding ngam lou chu, ipi na bol gon ham? Lamtinthang a sei kho ding ati chu. Na melma chu polanga ahipoi, gamlha tah a um ahipoi, na melma chu na koma um ahi ati chu. Ama na koma ti a, Solal in vang na koma ti lou chu nanga um ahi chu. Ju du, ju a na thi dam. Nupi ho la ol ol a ane a ten chu. Hai ni heng in tin. Ten su lo lai ham. Ka vachoi hi Pakai. Kaji jong kahinpi lou, nomo so hada. Kaji jong kahinpi lou, kacha jong kahinpi lou, ahi chu Pathen in kahinpi dinga khatcha eipeh lou chu. Amen. Nahinpi ding le nahinna dinga Pathen ahung pe. Achapa Jesu Christa tailou, adang behel ahi, hallelujah. Amen. Ipi jouseu hi hinpi ding le kiletsahpi ding le ngolpi dinga ipi khatcha umlou. Konkhat la lekha themkhat nathep le lekha themlou jouse mi mit a mulou. Kiletsahna dinga Pathen ipi khatcha umlou. Kei jong thu kasei thei nahi, houbung ho vahna dia Pathen ipeh bou chu naho di chu. Naho ithi gam lou chun Pathen ipeh jong hi ladoh tave ta. Ajeh chu iseipi di ho khatcha um talou. Thingphung ho koma crusade kibol thei u. Vo so hel, itana ba am kiti thei. Mihem koma kisei dia jeh chu Pathen in thu eipeh chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Nute lah a kadin a le, nute a dinga phamo ho chu Lhagao Theng in eipeh chu kasei. Hichu chu ahibouve. Kakiletsahpi dinga Pathen ipi khatcha umlou. Kahinpi dinga ipi umlou. Hao lheh jongle mihem chu anei agou chu ahinna ahipoi, Luke bung 12 a mi hao ngolpa thusim a Jesun asei tah chu la. Lo, mihem hao lheh jongle ahaosatna chu ahinna ahipoi ti chu. Ivaichat jongle Pathen douna kichon. Inopsah jongle Pathen douna kichon. Ihoithim jongle van la kidah ding dungin ti. Inunga ho jong themkhat ama kho kisuhdom e tile character ivet le bethu hi jeng chu. Igol ho jong amel hoi e tile alhu khang talou asam seh seh khang. Adung asang e ti chomkhat jou tile ato jum thet. Kan lou chu la. Chu jouse kavet nai le, ipi jeh ham tile, Pakai, Pakai ti vang vang hi, Jesu, Jesu ti vang vang hi, atah tah Jesu hi, hinna le ihinpi a inei lou ham ti hi question lentah kanei chu. Numei ho hi Pathen lenggam toh kinai uve chu. Alut ding vang hilou, kinai uve chu amaho hi. Ipi jeh ham tile amaho hi, alungput u adih khat hi, achate a dinga hing uve chu. Apau kham hen lang, lon hen lang, don hen lang, chavai deh dun jongle, acha kachate beh kisem dong kati, apa la iti tan, ta kha pe a, akong a kikah uva, khapat leuva achate semna le achate khankhoa dinga, meithai jongle ji nei talou hela achate amanpi uva achate asem chu. Hia numei ho hi Pathen lenggam vang anai lheh u chu amaho hi. Hoitah a lamkai hon seitu a vangam a bansot lut diuva kadei chu na. Numei ho hi kinai e chu. Kaloinu jong hi kapachat dan hi. Kei ahingpa sanga kachate hi aman angailut joh chu. Keinin cha kanei lou lhon e. Cha neilou jeh a lungleng hile sona Nagaland a lenglut dai tan e. Anina kapachat ni sola la dinga hi ngai chu. Chijeh khu. Kathanom e. Hallelujah. Alunglen kasa chu. Phai a kachenna jong atamjo man sum le pai poda asa. Lam, ila tua kachenna jong hi kanu in asah kit. Kei jong chu themkhat kapanna chu jongle atamjo ama pang ahi chu. Ahivanga na in kasahpi. Hiche kabolpi. Kapang lou hela eiumpi hi kakipah chu. Hichun, anina, point khat isei chai. Jesu Christa chu iti nei ding ham? Nina, Pakai a nei ding ahi. Hallelujah. Pakai a nei ngai. Matthew bung 7, 21 na, eiti chan chu vangam lut ding ahipoi. Koi jongle vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Hiche nikho tengle chun mi tamtah in namin a thu kasei, na kidang kabol, na kanodoh, na bolmo kidang kabol tia asei ding u, chutengle keiman kadonbut ding ahi, nangho koi nahiuvam kahepapoi, cheuvin lang nachan ding u, meidil, mit theilou meidil khu lut tauvin kati ding ati chu. Ipi a context chu, Pakai, Pakai eiti chan chu vangam lut ding ahipoi ti chu. Ahi chu Bible a Pakai, Abraham in Pakai ati nia hi, ahinkho kikhel chu, agam kikhel chu, ajotna kikhel chu la, ami kikhel chu la. Naomi in, Ruth in ji anei a chu, Naomi koma ipi asei em, nache chena kache ding, nachen chenna kachen ding, nami chu kami hiding, nakivuina kei kakivui ding. Nangma mite chu kamite hiding ati chu la. Ruth in Israel, Boaz. Ajipa chu ipi tam kahaimil te. Ha? Ha? Boaz na? Alhenna chu ipi em tile, aman Gentile mi, chidang namdang ahivang, Israel mi khat alhenna chu, a reason chu ahoi, ahoi chu, na Pathen chu ka Pathen hiding ati chu. Aman jinei chu Pakai khelna anei chu. Hallelujah. Tu sung uva Jesu, Jesu iti vang uva, Jesu hi Pakai a inei lou piu chu. Ela, Paul a pengthah chu ve tau, ahoi dan a pengthah ho kicheh dan. Solchah 22 verse 10 kho sim le chun, Pakai toh hung kimuto a, Pakai nabolset jing Jesu kahi, Pakai nang koi nahim ti chu, amin a Pakai, Pakai, Pakai ti chu. Jong hi nakihet lou chu, koi hin eipui a, koi hi kachunga thu anei a, koi sei kabol a, koi thu a kanun a, koi seina hitia hinkho kaman ham ti confuse ahi chu. Who are you, Lord? Ti chu. Pakai nang koi nahim? Jesu nabolset jing Jesu kahi. Chang 10na chu, what do you want me to do? Ipi ham Pakai neibolsah nom ti chu ve ta. Min Pakai ati phat na, abol got jouse kho pailha a, abol got jouse kho anga a, aneh nom, abol nom, adon nom, akigotna jouse kho a cancel a, Pakai ipi ham neibolsah nom? Genesis chapter 1, verse 1 a chu ipi asei em? The Lord said to Abraham, "Leave your country, leave your people, and go to the land I will show you." Chang 2 chan gei chu ta sei chu. Chen lang keiman nachena ding gam le nachena ding gam chu kahung vetsah ding ahi. Ipi asei em? The Lord said to Abraham, Abraham in Pathen chu Pakai a anei phat na, ipi akhel em tile, "Leave your country, nagam leiset dalhan," ti chu. Hallelujah. Abraham ama thu a, ama gel a che talou, Pakai in asei banga Canaan gam ajot e. Nangho phung hoi le hoiya tema che doh. Pakai alampi chu la. Pakai lamsuh lamtou tama. Thangchingmol a cheng ho le, kani le ya phanam Pakai. Na kama Pakai nati a vang nangma deidei, nangma gelgel, nangma ngaidan dan, nasei sei jeng chu. Practically a Pakai, Jesu hi Pakai a nanei ahile, whatever he says, you have to obey. Asei tapou chu nangai ding chu. Pakai akiti le, suh khat um ahi chu. Pakai umna jousea chu suh um ahi chu. Hilou ham? Pakai kiti kha si, Lord akiti na chu, solchah khat um e ti sumil lou ding chu. Akhuti lamdang chu, Pakai nati le, asolchah kahi ti sumil hih tauvo. Tana lang Pakai, tana ne le lou ya, nahet het jong hi dihlou chu la. Pakai nati a nanop nop nabol, Pakai nati a nanop nop navet. Pakai nati a nadei dei a thu nasei, nadei dei a hinkho naman chu. Hichu Jesu Christa nahinkhoa Pakai hilou lai ahi. Atahtah Jesu chu Pakai ahi ahile, Matthew 28, verse 18 a khu, vana leiya thuneina jouse Pan keima eipeh ahitai. Cheuvin! Solchah ho koma asei chu. Cheuvin! Vana jong leiya jong thuneina hi kei kachan ahitai ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in. Anina nahet ding khat chu, nang Pakai thunoiya nache a, Pakai thu thu, nachunga Pakai chu thu thu ahi ahile, alet nan nalet kit chu, Pakai thuneina chu nang nachan kit chu. Luke bung 10:19 a khu, I have given you authority and power to trample on snakes and scorpion. And I have given you authority and powers over all the power and authorities of your enemy. Aipi le gulpi chot pet a sese hilouva, melmapa thilbol theina jouse chunga jong thuneina kapeh nahi tauve ati. Kangpokpi langa ho kausena apeh, ijat ham khat asuboi um inte. Kakoma pui jiu chu. Kahouse chu la ken kause pe ho ho. Kause kahouse lou. Kause pe ho ho kahouse chu. Ipi, iti nahin hin a, ipi nabol a, kause pe thei a nahin doh ham kati chu. Kei la kause la kava le len khatvei cha ikit jap kha hi ve kati chu. Pe nati ham na jong inei ngam poi kati chu. Ipi a kasei ham, katahsan pa Pakai, kachunga thuneipa hi. Jesu a thuneipa na hi, Solal chunga Satan in thu anei thei lou chu. Ahi chu mi khat chunga hi Pakai ni um ngai lou chu. Hoitan gel ta. Kauvin apeh a, chat thei louva. Ti jeng ho. Ahi chu, kauvin ipeh louna dinga pengthah nge ti kit lou chu kati. GMFDI a lhai, lhai, lhai. Nuijat nam dan hi. Mi koma nalhai lhai lhai sanga chun bailam pen in nalhaina thei pa Pakai chu nanga um le ipi lhai lhai ngai dam. Kasunga Jesun thu anei lou jeh a chu, agilou pan thu anei kha chu la, hiche thuneina chu kana tahsan anei lou pan, Satan thuneina pe chu Pathen apeh lou pi chu me. Kanung eijui ta kause neipeh ahile. Pe thei kahi a eipeh ahi. Ama mitmo ahipoi, pe thei a kaum jeh a eipeh ahi. Sei tauvo. Phaten kikhen u te. Tunia kasei nom pen tah chu, Pakai Jesu hi ka Pakai ahi ti jousen nakhut dom te. Jesu hi ka Pakai ahi. Mi a vang kahipoi, kei a dinga ka Pakai ahi. Okay, na khut na dom a le, tujan a pat a hi, ka chunga hi, kei thu thu che lou ding, mi thu jong che lou ding, ka u sinam se thu jong che lou ding, Diabol thu jong che lou ding, only Christ. Jesu Christa tilou ka chunga thuneina koimacha ka pe poi. 4 chang 27 a khoi chu, "Do not give the devil foothold." Diabol chu adin pansatna ding, adin apansatna ding mun khat jong pe hih in ati ahile chun, Diabol in thu anei poi, mun pe le pe lou hi nang khut a um e ti chu, oh, hoitah in gel tau. Nupi ho la taona nei ji, la gim nei ji dan, Pakai, ka lung ka dei hon pi lang e pa. Na van Lhagao Theng chu kei vakhu bong leng hen lang ka sung hung seng hen Pakai. Asung langa na um a, polanga pa a, ka lung kot nin hon pi. Mi khat ahung ngai le, kot hong ding khu asung langa um pa na hon hi chu. Polanga hon, kot na hon a hung lut le thilha hita lou ding. Normally a chu insunga um pan kot ahon chu la. Revelation bung 3 chang 20 a khu kot khah bul a ka dingin, kot ka kiu kiu in, mi khat tou in ka ogin ajah a, kot ahon ahile, ka sung la a, ama toh an ka neh khom ding ahi, ti chu. Pathen hi kidang tah chu. Thunei neu siam ai vanga hi. Nangma thu lou a aman thuneina la lou chu. Nangma permission angai chu. If anyone opens, ti chu. Kot hon chu nang duty chu la. Tahsan chu nang duty chu la. Ama san chu nang duty chu la. Na lunghei di chu nang duty chu la. Lord, I am willing, come in. Ka nom e, hung lut in, hung cheng in ti ngai chu la. Thilha vang khoi le doh doh ngai lou a hung lut jing chu ahi chu gucha ahi jeh a. Gucha hoi mi insunga lut ding le koimacha in neite koma ka hung lut thei dem tia asei masat lou. Torch light akah ma hung lou chu. Guhthim a jong chu main door a lut lou, atamjo window a lut chu. Ne diu chu la gas cylinder gu ho. Mi towel po gu ho, voh-an bel kisan jong gu. Lamka lang a ka lungdong chu, vohcha bel ho jong ana vah mang thei. Towel jong hui nung lou e la ana leng mang thei. I gam u hi safe talou chu sopite. Ipi jeh ham? Covid lai a chu thucheng khat hi ka hinpi chu, stay safe. Ngaidam. Keep distance. Nal che kit. Chuma ho ka deilou pi chu. Ahi chu nupa la podoh theilou chu. Doctor ho loi in keep distance, protocol government in keep distance ati vang a kei vang he chong toh khatvei chang jong hi distance ka ikha lou. Covid khang a keiho ka pot vang ka pot lou pi chu khat chang ka chate jong kei jong ka kigamlat lou pi. Bu jong ka neh khom u. Ka nu hi lhangpi a Covid masanga chu khu khu jing chu te sepi khu. Covid ahung kipat pat na a khut na ngah jing chu. Pathen ka thangvah dan. Opposite chu na. Ka chaten he pa vaccine kibol ding am te khu ngai vin. Pathen in i ven lou vai le ipi jong le i thi thotho ding ve. Ama vang Pathen in i ven vai le Diabol thilbol theina jouse a ban i veng thei pau chin hiche Covid namse a kona i ven hih diu ham ta. Ka chate ka chet len sile, ka ji jong, ka nu jong, ka chate ni jong aboncha vaccine ka kibol lou pi. Ka nao jong bing lou pi. Khut jong ka khut lou pi. Tuchan gei a hi vaccine kikap lou a ka gal kai. Yakhangbulon langa nupi khat, tahsan mama khat phone in bol a. Ko, he pu, ata. Ipi tai mo, kati le. Vaccine na kikap mai mo, ata. Ipi ti, o, ti le. Ilou chu, ka kikap le, ka kikap lou na mo. Nang vaccine kikap le, kikap lou a chu kei thulhuhna ka sem na di ipi mo. Na kikap nom le, kikap le, na kikap da nom, na kikap da le, na kikap nom lou le, kikap da tang kati. Hilou chu, nang ka tahsan nei chu, na kikap ham ata, na kikap tam ata, ka kikap e, ti le. A khuti le ka kikap lou de, nang ban kikap lou ti chu. Ei tahsan dan chu na. Hallelujah. Vaccine kikap lou chu. Churachandpur town a Covid na mi tamtah thi vanga, Henglep langa Covid lhung lou chu. Henglep lang kho lampi jong kisu lou. Gari jong lhung lou, hia chu Covid jong lhung jou lou. Hia chu sopiteu, tuna nahinkho a Pakai Jesu chu Pakai hi ngai chu. Pakai a nei ngai chu. Hallelujah. Ajeh chu vana jong leiya jong thuneina jouse Pan, i Pakai u Jesu Christa pi ta chu. Tunia kahinkhoa thunei dinga Jesu chu kanei ngai chu. Hallelujah. Pa, nangma thu thu ahi. Pakai Jesu Gethsemane hon a tava khu, Pa, nalung ahel hiche khon hi chon mangin, amavang nangma thu thu hihen. If it is your will, take away this cup. But thy will be done. Hijongle, nangma kigotna le nangma lunglam chu himai hen, ati chu. Miriam chun, nao nei dinga Gabriel in ahoupi a khu, nangma hung gai in tin chapa nahin ding ahi, ati laitah khu vele chun, Gabriel chun asei a chu, Miriam hin, kei le ji kanei pon chu chuti thei ding ham ati chu. Ahivanga, aman Lhagao Theng thilbol theina nalekhu ding. Lhagao Theng thilbol theina nalekhuna jal a chu nao hung kijil ding ahi. Apeng a chu, amin jong Jesu nasah ding ahi ti chu. Anoi lam chu sim le chun, nasonu kahi, nasei bang hita hen ati chu. Alunggel asei a, ahivang a finalize khu, nangma thu thu hihen ati chu. Hia tuni jan in camper ho hiuvin ibonchauvin, Jesu hi iti nei am? Pakai a nei ding ahi. Thunei neipeh diu ahi. Igamsung hibanga boi neipe jeh ham? Inamsung uva lamkai ho vetang, CSO ho vetang, MLA minister ho vetang, haosa ho vetang. Ikhosung le iveng sung le ikivaipohna uva Jesu thuneina ipeh lou piu chulem. Van lang velou ve, noi lang seh seh ve. Vohchal kahet banga noi lang seh seh ve ho. Hiche ho lamkaina hi hoila ba Pathen lunglhai ding ham? Pastor ho la pao doh la kahoubung. Cross a ban khet beh ding nei ba chu. Katupa vang sei hih ve ta. Keiho thisan themkhat na hi a sei hih. Pakai Christa houbung. Doctor T. Lunkim jong ngainom lou chu kahoubung kiti. Christa houbung hi chu. Hiche houbung a hi chairman pa thu thu chena ding lou. Houbung lamkai hon kilolna khat nanei uva. Houbung le hi ngal ahivang nangho kilolna che lha lha jeng chu. Kagel dan in khovei Christmas teng le ineh diuvin vohchal khat kivah le kati. Iti nagel uvam tile adang sesen. Amen. Vohcha nehna dinga kilou le. Houbung a pate kiloikhom sese, khovei a dinga vohcha ivah diu ahi. Iti nagel uvam tile vohcha du sese. Hi bou re ta. Mi gam a chun Christmas aman le, khovei le missionary ijat isol diu ham. Among thai ijat imat diu ham. Ijat ibol diu ham. Khovei teng le youth camp ijat ibol diu ham ti chu min Pathen lunglam a chu kilolna nei. Houbung kachotna hi Christmas a dinga vohcha vah tam lheh chu. Acha jong phatah a vah lou, insung mite jong phatah a vah lou, vohcha vang hoitah a vah u chu. Hoi momo. Min Bible in kakelngoi vah inte hon vohcha vah la ngai. Hechong in jong tukum vatoh da vah chu. Nachate phaten vah ta. Hia chu Pakai Jesu Christa hi thuneina ihinkho uva ipeh u ngai chu. Pa, kachunga, kasamjang khat chunga ken thu kanei poi. Kakengtoh a pat a kaluchan gei hi kei thuchena khatcha umpoi, nang thu thu hi. Damna hihen lang, dammona hihen lang, veisetna hihen lang, damtheina, haona hihen lang, vaina hihen lang, vangsetna lang, vangphatna jongle, E Pa, nangma thu thu hihen ti tang o. Pathen thu thu a che a vangse kahet lou pia. Imacha kailou vang a, akham kham a, Pathen thu a kache nau hi kavangse lou pi. Keima dei a kache teng le kavangse jo chu. Chule numei thu thu a inun ahile pasal ho kivangpha lou e le chu. Ahi chu Eden hon a pat a numei ho thu hi danger hi chu. Nani nu Eve in ipi asei ong. Nen. Nen. Kanen kathi poi. Atile nagangpa ven aneh jing chu. Tua hi numei hoi kema hoi ta, songtum tabanga hoi ice cream sui tan tin na. Tunia hi kipe u ta chu, ipi pi jongle kaneipu thu thu hitange, ajeh chu ama kalubuh ahi ti chu. Numei tamtah in ajipa nop nop a pe jong hi dihlou chu. Lu kiti hi anoi la ngam lou chu, lu hi achung la ngam chu me. Lu hi jan khat kah louvin ikikhel lang, itol lang a nom le aboi a, boi ti chu. Nehenu vang. Numei ching chun ajipa hi, jana nei ta, sana nei ta a. Min Sarai jong chun Abraham chu Pakai ati chu, ibola Pakai ati ham. Pathen thu a um chu la. Ephesia sei chu la, numei ho, na pasal chu Christa houbung dinga alubu ahi banga, vo numei ho, na pasal u hi numei a dinga alubu ahi, ti chu la. Numei hon, na tahsa chung uva na lim bol hat pen u chu na lu u hi chu la. Houin na kai ding jongle, na lu na vet chu, koi bachar lang a vet lou chu, a lu vet chu. Lipstick hoi tak decoration a. Hoitah na lu na jep a, na lu na semhoi a, na sam hoitah na po a, na sam na suhsan a, hoitah beh nom um tah na suh banga chu, numei hon, na pasal chu, ahoilouna jouse na semhoi a, na lu banga na jen a, na lu banga na lim bol a, na lu banga asang pen a na koi a ahile, koimachan, hiche numeinu chu adem lou chu. Ka ineipi he chong ahi ta chu eibol chu. Tuna hoi neisah uva ahile ama jeh hi chu. Ka hoimo jongle ama jeh hi chu. Aboncha ama ka ngoh hi chu. Hallelujah. Hia chu numei chingtah chun a inneipu chu vengsung khat na chu officer milen milal tabang a jana neitah mipi masanga akoi jou ahi chu. Na suhmil lou diu. Tua pat a mamang pa nati lou diu chu. Ka Pakai. Good morning, ka Pakai. Ahilou le, ka chu ahoipoi nati le. Good morning, Heukai. Pakai chu len nasa behseh jongle, keh khat beh chu ga mang in le, Heukai. Pasal in numei akai hoi ti chu. Lu in tipumpi hi direction ape a, tipumpi hi chat lo ahi chu. Hiche a chu tunia Jesu Christa chu lubu a inei uva. Houbung dinga alubu ahi ahile, hiche lubu in asei sei dungjuia, ikhut akeng acha banga hi, Pakai Jesun asei banga hi, houbung chun kal ason ti chu la. Nang jong kal nason ding chu la. Ajeh chu nachunga nalubu khat um a chu Jesu Christa chu. Christ is the head of the church. Houbung lubu chu Christa ahi chu. Ahile member jouse chu khat khat hi atibah ahi uva ahile, lu in asei dungjuiya tahsa acha banga chu houbung member jouse Pakai ilubu pa uvin asei dungjuiya icha u ngai chu. Hiche chu ahile Christian church hina chu. Ahilou le ahung teng le namai kha diu. Hoitah in gel to. Athumna. Achaina dei tai. Pung 8 jong lha got tan. Ahivang lamkai ho chun, oi pu, ahithei lai chan in sot tah seina ti chu. Ahia mi sei sei bol di kailou pi chu ke. Ka tha chu la ka ngah la kichai. Athumna, Paul in ipi asei em, Christa chu kisonna anei chu. Galatia ipi asei em. Asei chu la, kei vang, i Pakai Jesu Christa thingpel thu tailou, imacha sung hi hel ing kate. Ama vanga keima vannoi toh thingpel a kikhen beh. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Ama chu ahile kei dinga kikhen beh in, kei jong vannoi dinga thingpel a kikhen beh kahi tai. Tua khel in Jesu Christa thingpel thu tailou keiman kisonna kanei poi, son ding jong kahe poi ti Pathen thangvah in um hen. First Corinth bung 1 31na chun, akisong a chu Pakai a kisong hen ati e. Sopite ho, Jesu Christa hi kisonpi a nanei popo leiset a nathi chan geiya nalungmong ding chu. I kisonna hi dih teng le lungmong ahi chu. Tua jong ve tong o, Meitei gal um a, Arambai ho tam dan dan chu, Kangpokpi langa, Khamenlok langa, Gamgiphai a hung kon a chu. Gamgiphai ho sanga, Kangpokpi a gamla lang ho hajam jo chu. Meipum ginja lou ho. Mihem kichat dan dan hiche vang chu hoitah kahet chet ta chu e. Mu thei a kinem, mu thei a kisong atam in, mu lou pa kisong vang hi alhom lheh ti chu Kangpokpi kagei a kamu chen kei chu. Kei jong he chong toh in. Ipi tai kachena chu. In khat i kavetna chu ipi ta. Ti khu len lou pi chu. Thangal ho khu chu. Kaga hei ve ta tu ta. Ningthopham. Ningthopham a in kisa chai athah athah khan hi. Naga kakinaipi ta Naga te family khat in phone ahin bol a, hiche in chu ana ven ta kaga vet chu. In neite ni nupa na sei chu, "Uncle, kasah chai na jan hi dungsa hin in jong thah le ahin, achung den nadei am, anoi den nadei am?" Aunty toh nang lai a um in. En jong lai kihon lon in kitchen jong nanop nop mang in. Kuki le Naga, sorry, Kuki le Meitei gal akichai tokah in. Pura ima jouse normal ahitai ti tokah in hilai um jeng un. Meitei gal hi bailou ding ahi ti chu. Kichan mena Naga ho lah a kachen chu. Katahsan hin nomlou chu. Ka faith, katahsan na pai nomlou chu. Kakipah e, katia kan dalha lhon a, Kangpokpi a kaum lhon chu. Gal hung kipat pan a, buffer zone a kache pan ta chu taona kaman chu. Kache a le gollhang nam sepai samsa ho loi nei mu teng le, oi pu nahung a, kipah behseh taona nei manpi uvin. Pakai a pan lou ahile, imacha kahi pouve, nahon nahat tao angai ati ta chu la. Chapang ahi, min Jesu hi katahsan e ti vanga, kingaina neipoi ti chu, kisonna neipoi ti vang chu kamu chen ta chu. Amen. Mihem khat chu ikisonpi khat chu ikoma mai le lungmong a chu. Ikisonna khat inei ahile ilung ngam a chu la. Kihangsan a chu la. Hia chu tuna Jesu Christa inei dan ding, kisonpi a inei lou ahile, iti bana lungmong dem kati chu. Hia chu Pakai Jesu Christa in tunia Pathen natoh ive le chun, Pathen in ahatte mangcha a natoh lou pi chu. Ahaosa ho mangcha natoh lou pi chu. Indian Evangelical Mission a kalutna pat a tuni chan geiya kavet na le, missionary a katoh khompi family ho hi, sum le pai a panla ho hi, ahaote khatcha pang lou ahi chu. Meithai ho, vaicha ho, Pathen a kingai ho, Pathen a kisong ho. Thete sakhao a, sum le pai kalah uva, IEM, India gam a alen pen pa bana second position a um Indian Evangelical Ministry hi tuni chan geiya machal jing. Pathen in koimacha ahao jeh a, ahaona kineppi a manchah umlou. Achih jeh a, achihna kineppi a manchah umlou pa chu. Ahatte suhmolphouna ding, ahatmote alhen. Mihao ho suhmolphouna dinga avaicha alhen. Miching ho suhjachatna dinga Pathen in mingol ho alhen chu. First Corinth bung 1 chang 46 ma pan chun sim le chun Paul in, eikikoudol hi gel uvin ati chu. Tuna namasang uva ding pastor sola le, theologian jong kailou pi kei, degree holder jong kailou pi. Kapengthah pat a, kahinna, ka preaching, kathusei jouse hi, hilai a kisun ho kalahdoh chu, kapathum lou. Akisong a chu Pakai kisong ham? Satan hung le boi nakichan ham? Nang nanei chu Satan sanga lenjo chu. Navaichat le bol a ham? Pathen chu ahao jeh a koimacha ajabol a, ahao jeh a koimacha chu aman hilou pi chu. Aumlou, aumsa ho suhlhuhna dinga aman chu. Pakai Jesu, Kana mopui golvah nia chu lengpi toh kichai tai ti chu la. Pakai Jesun hoiya chu thil loupi abol pan ham tile lengpi toh akichai phat na Jesu kipan chu. Peter in jan kho a kelen asei a, nga amat lou phat na Jesu kipan chu la. Eiho dinga kichaina mun chu Jesu Christa dinga akipatna chu la. Hallelujah. Eiho dinga the end part is the beginning of Jesus chu. Akichainau mun chu Jesu kipatna chu. Pathen thangvah in um hen. Pastor Saul le paralyze a thi ding ahitai ta, gollhang lai ta, kaki lai ta. Kalang thi ahi ne. Ka eh che lam helou, ka jun che lam hetalou kahi. Mihem ve jouse mitlhum lou ahi. Local head deacon pa lamkaina in hung uvin mi gup ham khat taona in manpi u chu. Apotdoh le kagihna hi lampi pang ahin, lampi a nupi ho chun, thudu ho chun adoh kit u chu. Solal damtoh nam ati le, deacon khat chun tu hapta lhung ponte ati chu. Kaja hi chu. Kalainat dan chu kaden. Kadamna dinga, tao dinga, ana kikoudoh a guarantee pe uva idalhah u chu. Pastor Solal kichai dei tai, hapta khat jong lhung ponte, atiu, Pathen thangvah in um hen, kum ijat kahin tam tunia. Namasang uva paralyze pa hi tunia, tahsa damsel a kadin theina hi ipi ham? Pastor Solal kichai tai, atina muna hung kipan chu la, hallelujah. Ya Jesu hi, nahatna, namonna, nakisonna, nakingaina, ana neikha ahile, midang lhu ding ahi, nang vang nalhu lou ding ahi. Kasei ngam ahi. Chule Pathen hi kilungdam um tah chu na, Pathen hi Pathen tailou a kisong hoi, akisun le kisan jong aphul u hi chu. Herod lengpa chu solchah khanglai beh tong a mihon akisonpi dan a o so jong, alim jong Pathen ahi jengin, a o jong hi Pathen o ahi jenge, ti chu Pathen la lungnat tah chu. Vana kona lung alha a, ahing changa aneh chai jeng chu, miho masanga chu. Ipi ham, hiche gamkai miho chun Pathen tabanga anei jeh uva Pathen aphul u chu Pathen ahilou jeh a. Tuna jong kani lei munpi ta. Kani lei jong hi ngah lou uva ahile government mol in neh nalai diu chu. Meitei in NATO jeh hi pan nalai chu ta hi Central Force le State Force kitoh a NATO seh seh lou chu. Akimu lou lai jouse jong ahin beidup diu chu. Kei vang government kichatna kati lou ve chu. Nei le gou a kingai lou ding, sum le pai kingai lou ding, miching mithem a kingai lou ding. Chateng la napa kingai hitang, nanu a kingai hitang, nanu thi vah ding chu, napa thi vah ding chu. Mihem in mihem a kingaina nei a, Pathen in ani nia ajumso ahi chu. Hosea ve ta. Hosea lekhabu sim le chun Pathen in ipi adonbut ham. Syria te panpina ngaichat jeh uva Pathen lunghang chu la. Nakingaina jong kaphuh ding, nang jong kaphuh ding nahi ti chu. Thingphuh a kaphuh ding nahi. Ibola Syria mite nakisonna ham? Pathen neilou te ahi. Pathen neilou te ibola nakisonpi a? Eo loi chu ve tang. Dukan bolpa jong houin kai man lou. Business bolpa jong houin jon man lou. Kaboi e, kaboi e, kaboi ta Bible sim man lou. Ahinge le Pathen napahcha ve to. Nupi ho, tuni lha panin Bible sim lou nupi nei le Bible sim pan ta. Taona mang ngai lou na taona mang pan ta. Hallelujah. Naji a jong kingai da tang, nacha kingai da tang. Icha jong kinep ngai lou, imi isa jong kinep ngai lou, leiset milen milal a jong kinep ngai lou, amaho jong kisonpi ngai lou, amaho kinepna jong nei lou ding, kingaina jong nei lou ding. Ikingaina dinga Pathen ipeh chu Lal Jesu Christa bou ahi. Hallelujah. Amen. Achaina keiya illustration kapeh nom e. Jeremiah 17 verse 7 khu ivet na le, verse 7, 8 khu ivet na le. Pakai a kingai jing pasal pha chu anunnom ahi. Hitabang mi chu twikhang le, twipanga thingphung kiphut tabang hiding ahi. Anan gopti neilou, aphat phat cha hung ga ji ahi. Anan gopti neilou, aphat phat cha aga um jing jing ahi, ti chu Pathen thangvah in um hen. Ipi toh tekah ham, Pathen a kingai mi chu twipanga, luipanga thingphung toh tekah ahi. Hallelujah. Hoitah in nasim uvin, kasim lou ding. Ajeh chu twi chu, thingphung khat chu twipanga akeh popo ahile ana gop lou e. Ajeh chu twi hi thingphung a dinga ahinna ahi. Ahinna peh khat twi chu naicha aga keh jeh a chu thingphung dang sanga ama chu ahin hoi ahi. Hijeh chun Pathen a kingaite chu Pathen in a supply ding ahi. Hallelujah. Tunin, tulen houbung mite ho, Pathen a kingai, Jesu Christa kingaina neiyin, koin navah ding ham? Pathen in navah ding. Hallelujah. Pastor Solal kei hi, koiman eivah lou, Touthang hon eivah lou, koima chan eivah poi, Pathen eivah ahi. Tu chunga jong nahon neivah uve, sum siki chang kaleu poi, nahon neivah uve poi, Pathen in eivah ahi. Ajeh chu tunia anchang hihen lang neh le chah boncha aneipa hi eiho ahipouvin ahi, Pathen ahi ne. Psalm 24 verse 1 a khu, lei le van asunga thil adimset a kikoi aboncha Pakai a ahi ati. Hallelujah. Amen. Aneipa chu nakingai ahile, nalhahsam lou ding ahi. Nalhahsam lou ding ahi. Psalm 34 verse 10 in, sakei bahkai ho gilkel a lhasam ding ahi nai, ahinla Pakai hol jingte vang thilpha chanlal anei pouve ati chu. Langkhat a sei dinga, Pathen kingaina nei ho chu thilpha achanlal ding khatcha umlou chu. Nacha dammo le houin jon in lang kap te lai. Natna toh thoi le nanat jin lupna ja khun dalhan lang Pakai damna neipen te houin in jon lang kap teng lai. Kanu nabol a, kanu mo thiloupi kum 90 lhing deh chet hi ngai chu. Pathen thangvah un. Kapa na jep le, kanu chu hoi langa jona, houin langa jona, taona nei hi, kanu hitabang nu kanei Pathen kathangvah e. Kapa kingailou, achate a kingailou, direct Jesu a kingai a, kanu in keiho eisemdoh uve Pathen thangvah un. Tuni janin Pathen thu ngai jouse Pathen phatthei naboh hen lang. Pathen lhasam lou ahi. Mihem jouse lhasam in thung din Pathen vang mihem neh thung chi hilou ahi. Pathen ahaopen ahi. Ahaopen ahi. With me are riches ati chu. Haosatna kiti jongle keiya um ahi ati chu. With me are enduring wealth. Haona dettah nati jongle akhoh poi, keiya kingai in ken kanei e ati chu, keiya um e ati chu. Prosperity, khantouna nati jongle akhoh poi, keiya um ahi. Proverb bung 8:18 in asei ahi. Hallelujah. Hichun Pathen kingaina, Jesu Christa kingaina inei ding ahi. Hiche point thum hi tuni jan phat na Pakaiyin ikivailhahna dinga, iseidoh dinga eiphalpeh le eideisah hintin Pathen in lunglut tah a Pathen thu ngai jouse phatthei naboh tauhen. Kakipah e.